area sokphaikha. Party IPFT ni Vice President Bojolal sir no base kami rwnani bagwi o jorano rwnai. Chini borom gwnang General Secretary chini sir MK Jamatia sir no bo base yapharnani bagwi koinai. Nokno tani thangdi. One by one. IPFT long live! IPFT long live! Tipraland swnamnai! Tipraland swnamnani bagwi IPFT ni choba kotor cholinai! Tipraland swnamnani bagwi IPFT ni choba kotor cholinai! IPFT no, IPFT ayuk lokthung! IPFT ayuk lokthung! IPFT ni choba kotor ni bisingtwi Tipraland swnamnai! IPFT ni choba kotor ni bisingtwi kwtal haste Tipraland swnamnai! Tiprasa rok thangnani bagwi kwtal haste Tipraland swnamnai! IPFT long live! IPFT long live! IPFT long live! IPFT! Tipraland! Jotono hambai. Hambai. Tini 12 tarik February 2022, chini party IPFT ni nangkukmani kaisa panda, chini MCC conference salnwini bai wngnai 12 13 tarik February. Obo chini protek 6 mas por por chwng ohai khlai laio. Chini Central Committee member, joto chini MCC member, chini prai 300 hai tongo. Tini joto borok attend khainai. Tei joto chini division level ni president secretary borok phainai. Tini ni puila hwnkhe chwng chini division level hoite chwng report nanai, chini organization ni report, joto division no chwng puila report khnanai, tei chini annual report chini general secretary rwnai party ni, tei chwng report mamani pore o chini khwna second session haino hai chwng kuthum phinai, aro chwng protekta chini leader rokni speech ni chwng khnanai. Boni pore chini reshuffle chwng khlainani bagwi plan tongo. Chini MCC, CC member chwng reshuffle khlaijaknai. Obo hai chini decision tongo. Aboni bagwi chwng tini belai kheno tongthogo, sara Tripura ni borok rok chini MCC member present tongbaikha. Chwng saimano chwng tini 32 ta division, 33 ta, 34 ta, 34 tini division tongo. Aroni hoite chwng respond mankha. Belai ni kaham. Tei chwng ground report chwng nukha. Jotto jagao no chini party IPFT ni kormi rok haino hai borok tabok revive wngwi tongo, samung tangwi tongo. Chini o MCC conference paimani pore o chwng lagator chini andolon chwng khlainai, chini movement khlainai, tei chwng chini party no teibo kwrak khaina bagwi chwng preparation nanai, obono chini nahormung. Hingkhe ang kha kao tabuk phano chini party IPFT ni kormi rok tini kwbangma tongkho, borok bwkha thwiya kho, borok samung tangnai, tei chwng phainai bisi duiya hwnkhaino chwng haino chini Rajya Sammelan abo chwng khlainai chini plan tongo. Chini already terms 3 bosor chini pai thangkha. Chini Rajya Sammelan khaina bagwi chwng tini due wng tongo, abo chwng khlainai. Ang kha kao tini kaham alochona wngnai. Joto division level ni hoite chwng report khnanai. Chini ground tamo wngwi tong, chini party boja position sogwi tong, abo chwng pura report nanai. Abangwi very important.